Zomi pawlkhatte in ah i gen theih zel ahi. Bang hangin ah hih Pawite in ah ei Zogam Tedim gam lamah zingvai hong hawm nuam ni lo uh ahiam? Bang hangin ah ei Zomi kamphen kul lo teng kipumkhat thei lo a hih Pawite tawh zingvai va hawm a ei le ei thakhat a luang thei lo i hiam? Cih pen khangthak hi taleh, khangham mite hi taleh, tampi tung panin ah zamun mahmah ding hi a. Hih pen itna le deihsakna tawh a kigen kammalte hi in ah a dothuai mahmah le a ngaihsuthuai mahmah khuaikhiante hi. Thupi mahmah hi. Ahi hangin ah hih sangin ah tawm thuk zaw in ah kheikhia henla ngaihsun lai leng hih sungah thuthuk mahmah thusim tampi tak om hi. I minam bup i mailam ding, i minam bup i kalsuan zia ding hong khel zo ding, hong picingsak ding thusim tampi tak om hi. Hih thusimte i don loh, i gen nop loh, i kheikhiat nop loh hangin ah tuni dong khangcing zo lo, khanglian zo lo, i phak ding zah, i hih ding zah hi zo lo in ah nguimong in ah nguibun zo lo hi a. Hih thusim pen bang hi mawk ding ahi hiam cih pen tuanthu tangthu tawh kikum khawm ding hi a. Maw tawh hi in ah thu tampi gen nawn kei ni la, i thu sungah pai pah ni la, kipan pah ni. Kei JJ. A masa in ah i Zogam i history pi, i Zogam i tangthu i et kik teh, nidang lai in ah i Zogam pen tua dan a i buaipih Zomi, Zomi i cih lunglungte na bang lo in ah a bawngbawng neuneu a, a lomlom, a lomlom, a khuakhua a na kipua hi in ah beh khat le beh khat na kido, na kilawl at in ah khua khat le khua khat na kido in ah siah na kikai in ah to le sal a na kinei uh hi. Maw, a hat zawzaw in ah uk in ah hausa sem in ah siah kai hi. Zogam mun le mual neu sung khat ah zong mangpi tampi tak na om in ah khat le khat na kido, khat le khat na kisim uh hi. Tua hun laitakin ah i Zogam ah hih khempeuh hong gawmtuah ding ukpi khat hong piang in ah kua hiam cih leh Pu Khan Thuam hi. Pu Khan Thuam i hun a kipan in ah a khangsuk, a khangsuk, a tu le tate in ah khang nga na dong in ah i Zogam pen a lom khat in ah hong gawm in ah tua hun a kipan lom khat a kiluang thei ahi. Pawlkhat in ah hih innpite, maw tawh hih ukpite pen a mudah in ah hih thute a za nuam lo zong om in cin, hih bel ei i mimal piahtana ci ni la, i sang a i sang thei kei zongin hih pen thuman hi. Nidang lai in ah a neuneu, a neuneu, a lomlom, a behbeh a a om hi in ah a thahat zawzaw in ah a thahat lote kiang thu nei in ah, ei ang hih ki-ukna dan hong bei in ah kibang tantung ni mia a hih ukpi hun ah maw, ngeina kician, zatdan kiciante hong vaihawmsak in ah, gentehna in ah Kamhau upadi cihte, mi zi tawh na mawh le sial kua liau ding, mi van na guk le vok tuk thum cih dan ah, taubel khap kua cih dan ah, upadi, upadi, upadi cih khong bawlsak in ah ngaihsutna, gelna, zekna zong na siam mahmah uh hi. Siahtung siahphei na kai in ah maw, a mudah hoih a sa lo mangpi dangpi zong na om in cin maw. Hih dan i cih teh ukpite thu a gen nuam, mimal thu a gen nuam hi khang in ah khuahun luanna na gen hi. Tua mah bangin ah ei Zogam bekah tua dan a a kizang hi sam lo in ah, hih hun lai in ah leitung bup zong hih dan a a kizang hi. Leitung piancil a kipan Topa Jesu hun dong, Topa Jesu hun khit zawh kum 1700, kum 1800 maw, tuma 200, kum 300 ciangciang bang hih dan a leitung a na kipua hi. Tuni a Kawlgam, Germany gam, England gam, Piantit gam cih dan a a gam a gampi tawh a ki-om hi lo. Gam khat a kumpi tampi tak om, Sen gam bang a suk sem maw, kumpi nono tampi tak om in ah hih kumpi khat le khat leitang kituh, aana kituh, kido kawikawi in ah, a zo zawzaw in ah siah kai in ah, Germany zong tua dan mah, Piantit zong tua dan mah, hih Middle East lam zong tua dan mah. Gentehna in ah Alexander the Great i cih khawng bang maw, tangthu sungah a minthang mahmah, Roma Emperor i cih khawng bang, hih kumpi neuneute sung pan a hong kidodo, hong kidodo in ah, hih kumpi neu khat in ah kumpi khat zaw kumpi khat sim kawikawi, sim kawikawi in ah, a leitang a mun a mual hong gol in ah, hong thahat in ah, kumpi tampi tak hong so in ah, mun le mual tampi a neih ciangin ah amau pen kumpi maimai hi nawn lo in ah emperor kici in ah, tua dan a leitung pen a gol zawzaw, a hat zawzaw, a nawk zo zawzaw in ah thu nei in ah ganhing dan a ci nai ngen in zawhthawh thu tawh na kimakaih uh hi. Tua mah bangin ah i Zogam zong den a i gen mah bangin ah a behbeh, a phungphung, a lomlom a i omna sungah hih a behbeh sung nangawn ah zong no beh ko beh, no bawm ko bawm, no hai ko hai cih dan in kikhen lai in ah kido cih tak a kido in ah hih teng khempeuh pen i Zogam ah hong na gawmtuah pen innpite ahi hi. Tua mah bangin ah Pawite kiangah zong tua dan mah a, a behbeh a phungphung kido, leitung pen hih dan a a pai ahi hi. Hih ka lim genna a hang pen gen kizom a ka gen nop khat om hi. Bang hang hiam cih leh tuma i pu i pate i na buaina khawng tawh tuni a thu a gen lingling maw tawh mi tampi tak ki-om ahih ciangah tua hun lai a thu paidan hih dan hi ci a kong telsak nuam hi. Tuni in ah Sente in ah, Germany te in ah maw, Greek te in ah, Piantit te in ah, nidang lai a i pu i pate in ah tua ci hi cih tuni dongin ah lungsim kineihna na nei nawn lo. Aw, nidang lai a a na kipuak dan uh, a na hun paidan uh hih dan hi maw cih telsiam le lai ve. Ei a te tuni dong ka pu hun lai a, i pu i pate hun lai a tuate in ah cih tuni dong tua lungsim a nei mihai mahmah tampi om lai hi na. Hihte na tel ding uh a hong gen phapha ka hi. Nunglam bang Pu Mum Mung in ah Tonzang ah thu a neih lai in ah, ko Manlun behte i phuhsah Tonzang cih khawng paupau lai in ah, hih Tonzang khawng ko i phuhsah, Tedim khawng ko i phuhsah cih tawh buai ding hi lo. Zomi khempeuh in ah tun i neih kim. Maw, in ah ko gam no gam cih kei ding in ah khanglui lai hun hi nawn lo. Ko gam no gam a kici hi leh hih Kawlpi khawng a om Zomi teng kinotkhia mang ding hi ta. Khampat a tengte khen bang kinotkhia ding hi ta. Ko omna khua bang Shante i khua. Maw, ko gam no gam cih om lo. Maw, hi na. Hih pen gen kizom a i gen hi guai, i thu a pai kik ni la. Hih Zogam khempeuh hong gawm tuah, ukpi a nasem, mangpi neuneu hi zah, beh le phung neuneu hi zah, kawmkal panin ah a na ngalhat mahmah hih ukpi i cihte pen koi danin hong piang hiam? Lunghlut huai mahmah hi. A tangthu i kan ciangin ah Pu Khan Thuam i cih mizawng mahmah taga khat kiang panin ah hong kipankhia hi. Pu Khan Thuam i tangthu tawm en dih hi. Pu Khan Thuam i cih kua hiam cih leh a thei lo i nau i sanggamte pawlkhat a dingin ah tawm hong gen leh, Pu Khan Thuam pen AD 1750-60 khawngah piang ding kigen in ah, Mualbem a khang in ah Pu Sukte beh hi maw. A neu lai in ah cimawh in ah genthei in ah tagah hi. Ahi hangin ah a khangualte sangin ah teitang zaw in ah galsiam hat in ah zong a tha zong cing. Tua pen a khuapih a tuipihte in a theih ciangin ah Hazau hi ci-in a kiciamteh hi. Thahat ngalhat in ah tangval teitang hi in ah a khangual tungah a leng khat ahih ciangin ah a hausapa tanu tawh zong kiteng zo pah maw. Hi in ah a hausapa tawh sung le mak a kiman in ah, ahi hangin ah a hausapa in ah, hih ka makpa pen nidang teh ka hausa mun na luah ding, hih gamkim gampam a teng na uk dingin ah ka siah kaihna tengah siah hong kai kha thei ding ahih ciangin ah ka thah loh phamawh hi cih lungsim na nei hi ci-in ah tangthu ah kiciamteh maw. Tua mah bangin ah mundang gamdang a mangpite, mangpi cih pen hausa hi leilei guai maw, kumpi zong hi lo, sawbuapi zong hi lo, amau i khuakim khuapam a siah a kaite maw. Hih mangpi dangdangte in zong hih Khan Thuam hong khang hen la hi leh, hih gam hong kekkek leh ko i gam zong la thei ding ahih ciangin ah, hih pen i kikup loh phamawh hi ci khuakim khuapam a mangpite zong na kikum un ah, hih Khan Thuam pen thah dingin hong vaihawm hi ci-in ah tangthu ah kiciamteh maw. Tua khit ciangah hih mangpite hong kisuhtuah in ah tomin gen ni ci leh hih Khan Thuam pen hong thah sawm uh hi. Bang hang hiam cih leh hat hi, maw tawh, i mun i gam i hong laksak ding hi, ei tungah siah hong kai kik kha ding hi cih patauhna tawh. Tua ahih ciangah a zi i pa tektek, maw tawh, a hausapa, a sungpa tektek makai ah hih hausa kuate tawh i mi i sa bekbek ahi hiam, hong kikaikhawm un hong thah sawm uh hi. Tua pen a nu'n a theih ciangin ah, ka tapa Khan Thuam aw, tai inla, Khuangnung khua ah Pu Manlun beh Pu Langza kiangah va tai in, amah va beel in ci-in ah, hausa dang khat mah maw, a tamzaw in ah i theih nop dingin ah Tonzang a Pu Mum Mung i behte suak ve, Pu Langza maw, Manlun beh, tua hausapa va beel hi. Pu Langza kiang a tun ciangah Pu Langza i sutpi va kawi in ah, tua hun lai in ah sutpi a kawite pen kithat thei lo maw, gal ahi zongah kithat thei lo. Tua ciangah Pu Langza in ah bang vai hiam ci-a a dot teh, hih dan, hih dan, hih dan hi, ka sungpa le kim le pam a mangpite in ah kei hong thah sawm hi, tua hangah nong beel ka hi a cih ciangin ah, Pu Langza in ah na selsim in ah hih mangkuate i khut sung pan na honkhia hi maw. Tua mangkuate le Pu Langza pen thatang ngaltang zong kikhai ci ni e, mi khat le mi kua. Amah zong a kum tam ta hi in ah, tua hangin ah Khan Thuam aw, ken nang hong hun zo lo ding ka hih ciangin ah, Pawi gam a Khuang Ciau a kici Zahau gam hausa, Rallang hausapa va beel in ci-in ah sawl hi. Tangthu pawlkhat ah khibah tang khat zong awhsak in ah, sunsiah guan in ah, teipi zong guan hi cih dan kigen hi maw. Tua ahih manin ah amah zong tai in ah maw, Pawi gam ah a zi tate tawh Pu Khuang Ciau va beel hi. Pawi gam ah Pu Khan Thuam pen hong khang in ah a zi tate tawh maw, Kam Haute tawh hong khang in ah kum 10 bang a up khit ciangin ah, nidang a a simte, nidang a a thah sawm, a cil a geh sawm mangkuate do kik dingin ah hong vaihawm hi. A tate zong lian ta maw, Kam Haute zong lian ta in, hih Pawite i panpihna huhna tawh Zogam lam hong pai kik in ah khat khit khat, khat khit khat hong sim in ah mun hong la to ciatciat in ah gam hong kek to hi. Tua hangin ah nidang lai-ah a cil a geh sawm mangkuate pen Khan Thuam tungah a sep a bawl uh kithei ahih ciangah a tu a tate tawh India lamah tai hi ci-in ah kigen hi maw. Pawlkhat in ah hih Khan Thuamte i Zogam lamah gal hong sim kikna pen Sukte gal ci-in ah lipkhap mahmah hi ci-a a gen zong om maw. Hi in ah hihte bel thu tuam ci ni la, i gen nop tangthu ah pai ni la. Tua khit zawh Zogam teng a banban a banban a hong la in ah a tate munmun ah siah kaisak kawikawi maw, hausa semsak kawikawi in ah hih Zogam teng pen zingvai hong hawm in ah, Pu Khan Thuam in ah nidang lai-ah a zi i pa, a sungpa i khua, ama i pianna khua Mualbem ah hausa hong sem in ah Zogam ukpi cih hong kipatkhiatna ahi pah hi. Hih lai-ah pawlkhat in ah a gen nop loh thapai pen bang hiam cih leh, Pawite in ah panpih hi, Pawite in ah huh hi cih pen kigen nuam lo hi. Ahi hangin ah hih Falam lamte in ah na panpih na huh in ah gal na do huh hi. Khuang Ciau mahmah in zong Khan Thuam kiangah na gam ah pai kik inla, ahi hangin ah kei tungah nong piak ding siah kum sim in ah pongman in hong pia in ci-in ah Khan Thuam tungah siah na kai hi. Cihnopna tuni a Zo Mumungte, Zolente, Pu Khan Thuamte pen Pawite tawh a kizop dan uh pen kum tampi a pai khit hang kibangsa kai ve. Dente a ban gen lai ni la. Tua khit zawh Pu Khan Thuam in ah nidanga a panpih ngei ahi Pu Langza kiangah siah na kai lo hi. Tua bek tham lo in ah a tate nih i min le puamte Pu Langza i min na tam hi. Lungdam na ko hi. Tua bek tham lo in ah Pu Kam Hau i tate i min nangawn zong Pu Langza min na tam hi. A tate bek tham lo a tute i min nangawn zong Pu Langza na pia hi. Mi lungdam thei khat ahihna bel kilang mahmah maw. Hincin tua dan teng tawh hun hong pai in ah nidang lai-a i mi i simmawh cilgeh dinga a kibawl taga lubawk khat i suan le khakte hausapi hong suak, mangpi hong suak in ah tua bek tham lo in ah tua hun laitakin ah Tedim i cih pen bangmah hi nai lo in ah Pawi gal kilau mahmah ahih ciangah Tedim a makaite hong kikum in ah bangbang hileh Pu Khan Thuam i tapa Kam Hau sam dingin ah hih lai-ah mangpi semsak, hausa semsak ding hi hang. Bang hang hiam cihleh amah Pawite tawh kithei hi. Tua ahih manin ah Pawite gal panin ah i bit ding hi ci-in ah makaite va pai in ah Pu Khan Thuam kiangah na tapa ko kiangah hausa hong semsak in ci-in ah va ngen uh hi. Tua ciangin ah Pu Khan Thuam in zong a tapa pen Tedim ah hausa dingin ah pia hi. Tua kipanin ah Pu Kam Hau pen Tedim ah makaipi hong sem, hausapi hong sem in ah tua kipanin tangthu sungah a minthang mahmah le gamgolpi a zek, Zomite hong hupbit, Zomite hong kembit, hong gawmtuah innpi Pu Kam Hau ahi. Bangzah dongin na min lian na min pha hiam cihleh ei Tedim mite pen i sanggam Luseite hitaleh, Meiteite hitaleh, i sanggam Pawite hitaleh Kam Hau mite ci-a hong theih zah dongin ah, hong ciapteh zah dongin ah a min a vang na pha in ah Kam Hau mite ka hi uh hi ci-a a mite mahmah zong, ei mite mahmah zong ki-angtang zah dongin ah Pu Kam Hau pen na vang lian hi maw taw. Tua khit zawh a tapa Pu Khua Cinte gal na hang mahmah in ah, tua khit teh Pu Hau Cin Khupte vaihawm na siam mahmah in ah Pu Pum Za Mangte maw. I Zogam pen a neuneu a phel a phel a phel a i om ding panin ah tangthu kician, minam kician khat tua hun lai pek panin ah na vaihawmsak uh hi. Nidangin ah Pu Khan Thuam pen bangmah hi lo in ah tagah lubawk khat hi in ah a pil man, a siam man le a hat man bekbek tawh hazatna tawh cilgeh ding na sawm un ah Zogam ah mangpi tampi tak na om ta leh zong kuamah na honkhia ngam lo in ah Pu Langza in ah Pawite kiang del dingin ah na sawl hi. I Zogam ah a honkhia ngam om lo in ah Pawite na honkhia hi. Maw ka gen nop pen. Hih lai-ah kong phawksak nop in ah nidang lai in ah Pawite cih pen gal le sa a na kinei uh ahi hi. Tua nangawn pen Pawite in ah Pu Khan Thuam pen gal cih mit tawh na en lo in ah na kem na panta in ah na khangcingsak uh hi. Tuni dong na innpite uh, na ukpite uh ko mai kong pattahsaksa hi cih kammal khat zong ging lo ei ve. Pawite hoih hi, hoih lo hi a gen hi lo hi. Mi i thumuh dan etteh huai pawlkhat i lak theih ding. Mi in saupi na gel, saupi na mu, ngaihsutna zaipi na nei, tua hanga tuni dong sianggel leng i phak lohna tua hi ve. Pawite kiang a belh khit zawh, Pawite kiang pan a hong khangliat khit zawh teh a kiphatsakpih leh muan le suan a nei kik, a maivil kik pen kuate mah hiam cih leh Zomite mah ahi. Hih khang tangthu in ah thu le la tampi hong gen mahmah hi in ah, bang hangin ah Zomite in ah i kilaptoh ding, i kipibawl ding nasa mahmah in ah kihazatna tawh bang hang ni tum den i hiam? Maw taw, mi i thumuh dan le ei i thumuh dan kikhaisa mahmah hi. Hih dan thute pen a kimawhsak, a kiko hi lo hi a, i kipuahphat nadinga a kitheisak hi a. Nidang in ah i Zogam ah thautawi khat bek om hi. Tuma kum 4 kum 5 lai in ah bang thu teng piang hiam i vek a i theihsa hi. Tuni tu hun ciangin ah bang hangin ah Pawite tawh kipawl na hiam, bang hangin ah tuate tawh va kipawl uh na hiam, ei kamphen le kamphen i kicih luapluap hangin ah hong kipatsak laitak un ah, a gentheih laitak un ah, mi cia a phak nai loh laitak un ah, a thanem laitak un ah a zawhthawh bawl, a nuaisiah le a thahmang sawm pen midang hi lo ei mahmah hi hi. Tua hangin ah ei kiang pan ah mi a belh khit ciangin ah khasiat pau lo ding hi. Tingkhansa lesson-pi a nei ding hi. Mailam ah hih dan lungsimte i neih loh nadingin ah kipuahphatna nei ding hi. Zekai nai lo hi. Hi na i thu teng kaikhawm kik ni la, bang hangin ah hih tangthu teng sut daudau kik ka hiam cih leh, tuma kum tampi lai i pu i pa pawlkhat in muhna toina, ngaihsutna toina, sinsiatnate pen tuni dong a kem vilvel, a pom tinten makai mipi tampi tak om lai hi a. Tuate nong phawksak nuam ka hi hi. Hih ngaihsutnate, lungsimte paih hun ta hi, khel hun ta hi. Hihte hangin zong supna tampi tuak khin hi a. Bang hangin ah Pu Khan Thuam in ah Pawite na bel a hiam? Bang hangin Zolente, CNte, CDF Tonzangte in ah Pawite tawh vaihawm khawm a hiam? Hun tampi a pai khit hangin ah a thu tuni dong kibang lai hi. Ei a kem ding, a pantah ding, a picingsak dingte in hihte hong gol le hong picing uh le ei hong lehdo kik ding hi, ei hong suan kik ding hi, ei hong suam kik ding hi cih ngaihsutna toi tawh, muhna toi tawh, hazatna tawh kidim in ah vuak sawm, thah sawm, cilgeh sawm, suksiat sawm i hih man ah ei hong kibel ngam nawn lo a, i sanggam dangte kiang a kitai ahi hi. thuluite, thuzungte en kik nawn lopi a, tu le tu a bang hangin ah ei le ei kipawl thei lo i hiam, kipumkhat lel ni, kamphen kul lo teng hi hang, Zomi vive hi hang cih tawh thu gen ding hi zaw lo in ah, bang khial kha i hiam, bang kipuahphat ding om i hiam, ci-a question kidot ding ahi ve. I kipuahphat kei a hih dan tawh i kalsuan lai leh mailam ah zong khial toto lai ding in ah kipumkhat thei ngei lo ding hi hang. I mipil i misiam masa in ah ei hong taisan ding hi. Hong beel ngam lo ding, hong it ngam lo ding hi, hong lau ding hi. A pilpian a siampian masa in ah ei ngaihsutna man a sak kei leh Zomi pan hawlkhia un, Zo pan hawlkhia un cih pahpah ngaihsutna muhna toi tawh kuamah ei kiang hong ta zo lo ding. Pilna hun hi in ah khangno thumu thungaihsunte in ah hong beel ngam nawn lo ding. Hi in ah bang hangin ah Zoland-te, CN-te, CNF Tonzangte, i mi i sak, i muan i suan ding teng in ah bang hangin ah zingvai hawmkhawm thei lo hiam cih leh i muhna, i ngaihsutna a toi luat hang ahi ve. Nampi lungtang nei lo. Ei angsung bek khual. Hong suan kha leh, hong do kik kha leh, hong luh kik kha leh cih hazatna, sinsiatna tawh kidim i hih ciangin, tua in ah khat le khat kimuanna hong omsak thei lo. Tua khit teh bang hangin ah Pu Kam Hau hun sungin ah i Zogam pen minthang in ah thahat a hiam? Bang hangin ah Pu Kam Hau pen na minthang in ah na kizahtak a hiam? Bang hangin a gamkip a hiam cih leh nampi lungtang na nei hi. Mi tawh vai na hawmkhawm hi. Ei sukte bek, ei beh teng bek, ei bawm teng bek ci-in ah amau i sukte teng bek vaihawm khin lo hi. A pa thah sawm beh le phungte nangawn tawh zong vaihawm hi. A pilte a pil munah, a siamte a siam munah, galhangte galhang munah ci-in ah mi tampi tawh vai na hawmkhawm thei in ah, mi i pilna siamna, beh dang phung dangte pilna siamnate thatangin na zang thei hi. Mi tawh na kithuah thei hi. Tuate etteh tak mahmah hi. Tuni-in ah ei mite i khangliat theih lohna, i kipumkhat theih lohna a hang pen bang hiam cih leh angsung i khual luat man, ei beh teng bek, ei bawm teng bek, ei innkuan bek cih lungtang ultungsak lua in ah, tua lungtang in ah saupi huai zo nawn lo, golpi huai zo nawn lo in ah muimong pahpah hi. Tuni-in zong Zomi bek, Zo teng bek ci-a thu i gen ni loh hangin ah mi tawh saupi tak kigamla ta hi. Tuni-in Zote khen nih khen thum pha hi. Zomi a ultungsak ZRA te khen nih khen thum pha hi. Tua khen nih khen thumte zong khen thum khen li hong pha lai ding hi. Bang hang hiam cih leh hih dan lungsim i paihkhiat masiah picing zo ngeingei lo ding hi. Midang tawh i om ciangin ah ei teng kilawm dingin ah, ei teng bek i om ciang zong ei innkuan, ei bawm teng, ei pawlpi teng, ei khua teng cih tawh a pai suksuk ding ti uh hi in ah, hih ngaihsutna hoih lo pen i paihkhiat ding. Mi tawh vaihawm khawm thei ding, nampi lungtang nei ding, a gol theithei a huam ding hi. Naingan hi, bata hi, bangbang zong hih ngaihsutna toi tawh i pai leh cikmah hun ciangin ah mi lakah thawl lo ding hi. I lungsim a toi luat, i ngaihsutna a toi luat, i muhna a toi luat hangin ah tuni-in ah mi lakah luya uan nawn lo hi hang. Ka siang gen hi. Ei teng bek i om ciangin ah bangmah phawk lo bek hi hang. Mi lai-ah kalva suan in, luya uan nawn lo hi. A khuamu a teitang i khangno, i mipil, i misiamte ei lakah hong bual ding hun khatte hong zum mahmah ding uh hi. Hong ngai lo, hong it lo hi lo, minam a it lo hi lo hi. Ei a i muhna, i ngaihsutna toi lo mahmah i hih ciangin ei lak nangawn ah zong hong bual ngam nawn lo ding. Hih sinsiatnate i hepkhiat mengmeng ding cih hong phawksak ka hi. Hi in ah bangbang hi leh tuma kum tampi lai i pu i pa pawlkhat i ngaihsutna hoih lo a uih pawlkhat pen paikhia ni. Hihte in hong muimongsak ahi hi. Hih lungsimte in i kipumkhat nading hong susia hi. Hihte hangin ah i mipil i misiam i khangno tampi takin ah mi kiang hong taisan ding hi. Hih dan lungsim tawh nampi kisuak thei lo hi. Lungsim zaipi nei ni, a golpi nei ni ci-a hong zawn ka hi hi. Bangbang hi leh khangnote in ah lungsim zaipi nei in ah ei beh teng, ei phung teng, ei khua teng, ei bawm teng, ei Zomi teng bek cih kiaukuau lungsim tawh hi den lo in ah, leitung a zai mahmah lam, mi a pil mahmah lam, hun kikhel lam phawk in ah khuadak ni maw tawh mite a lomlomin om in ah picing mahmah ta hi. Ei sang a pil zaw, a siam zaw, a hau zaw hi tuan lo hi. A muhna uh sangin a lungsim kihong hi. Ei a lom neuneu, a lom neuneu in ah tuni dong i om lai in ah a hang pen a dang hi lo hi. I sinsiatna, i lungsim siatna honpi khat tuni dong i luahsuk lai hangin ah tuate pai ni, nampi lungsim nei ni ci-in ah a kiphawksak hi hang maw. Bangbang hi leh a genkhial om le kei kicin lohna hi in cin, i video sau mahmah ta in ah na vekpi tungah lungdam.